Hello mga peps, nata diri sa ako ang ano, backyard. Nagdaog ko mga peps, daog. Mga peps oh. Sada kay magtanaw peps kung naidao ba. Oh, basta dinhi ka sa bukid magpuyo mga peps. Dami gyud maghaling-haling mga peps oh. Oh, magsiga-siga ba. Makadungog kag mga tingog sa mga timos. Dini kawayanan na mo diya mga peps. Kawayan. Dito na una dito baliti. Oh, muna peps, basta makapuyo ka diri sa bukid. Enjoy ka diri mga peps. Oh, tanawa. Sada kayo. Kung solar. Oh, haja kay ang balay. Yeah. Oh, mo na mga peps, basta dinhi ka magpuyo sa bukid. Oh, ganahan mo magpuyo diri. Ha, para daghan ta. Puyo diri sa bukid mga peps. Oh, enjoy kayo. Makita mo surrounding, ngit-ngit ka tanan. Pero adlaw na sada gyud tanaw diya mga peps. Yeah.